Bisa ku mi ta sali un kurason sumamente trankil. Mi ta kere manera ku nos a skucha ideanan, e tabata hopi duidelijk. Ministerio Públiko a bin hopi swak pa loke ta trata nan duplik ku nan a bin hasi awe mainta. Ripití un kantidat di kos ku ta probá, ku no ta ni kuestion di prueba, pero ku ta fásil pa bo identifiká ku ta prosesonan di gobièrnu ku ta konosí. Bo ta mira klaramente no tin ningun prueba den e kaso aki. Tur kos ta konan ku nan ta suponé, ku nan ta trèk nan propio konklushon. No tin un deklarashon di niun hende atrobe den e kaso aki ku ta entregá un keho òf ku ta mustra ku algu robes a tuma lugá. Den ningun kaso no ta papia kinanan pa loke ta trata un plaka ku a wòrdu duná, nada djesaki. I mi ta kere awe, na final naturalmente abogadonan kada un ku a representá nan klientenan a bole fact, komo ta bisa, pone e factsnan riba mesa atrobe pa e hues ku bo tabata mira ku tabata hopi hopi interesá den naturalmente loke ta wòrdu trese dilanti i finalmente kada un persona i manera ku mi mes a trese dilanti tambe durante e proseso aki naturalmente 5 aña i 3 luna por fin ta yega un final kontento. Kla naturalmente awor aki nana pa 22 di yanüari kaminda ku el a bisa kaba ku lo tin un vònis i e úniko rason ku el a wara el a bisa ya nami ku ta wara te dia 22 di yanüari tin un parti formal ku tin ku tuma lugá dia 21, pasobra si no mi ta kere pronto e lo a duna un vònis den e kaso aki, pasobra bo ta wak duidelijk ku e ta kla kaba. Bo ta ripará ku e hues ki tin su vònis kaba kla. El a bisa djis formal dia 21 tin un aspekto ku mester wòrdu tuma lugá i ku dia 22 kaba un dia despues e ta kla pa duna su vònis. Mucho ku agregá ta djis e punto formal pasobra tin un medeverdachte den e kaso Thiel e no a wòrdu sitá bon i pa es motibu hues ta bai habri e kaso bèk dia 21 di yanüari, sere di biaha i dikta sentensia siguiente dia. I loke manera Otmar ta bisa, si bo kompar'é ku kaso di avestruz ku nan a tuma e promé hues a tuma 3 luna, di dos huesnan tambe 2, 3 luna, ta mustra ku e hues aki anto bo ta ripará tambe kon e hues a trata e kaso, e konosé e doshé, e sa ki pregunta, ki rechtsvragen mester kontestá i pa e duna un sentensia asina serka ke men ku el a wòrdu konvensí ku algu no ta kuadra. Dus nos ta positivo dia 22, 1 ora i mei. Maritza, mi ta wak bo ki nan atrobe.